just reach for you when I can reach the sky again. I can do anything. 'Cause our love is so amazing. 'Cause our love. Paano mag-record? Record na. Ay, record na yan. And when I need a friend, you're always on my side. Beep! Natake daw si Beep. From the storm, or a friend, or a love to keep me safe at night. I turn to you for the strength to do this road. Ma! For the will to carry on. For everything you Say hi sa vlog ko. Hi, vlog! Hi, vlog! Dapat na matoy. Ma! Ma! Ang cellphone. For the arms to be my shelter to Okay, yung obey. For truth to never take. Thank you. For someone to live on. For a heart carry love to everyone. For the world. Hoy, hi ka sa vlog ko. Yan nga pala yung mga matitigas ng ano, gen rice. Kuya. Salita ka. Ha? Dito, tutok mo dito. Dito lang ang barya. Talaga ha. Alam mo ha. Tanya, say hi to my vlog. Hi! Dito nag-challenge kami. Ha? Nag-challenge. Hello po! Hi. Nag-challenge Shout out. kami. Anong challenge nyo? Yung anong pangalan ng YouTube? Ah? Hmm? Ano? Inotech, tsaka Tatang Jess sa YouTube. Follow kita. Yes, thank you. Hello! Say hi. Agawad! Tara round sir. I-upload natin yan. Yan o. Meron pa. Bagong dating, may bagong dating. May bagong dating. Meron pa yun. GoPro yan no. Tara raw sir, tara raw. Shout out. Funny. Yung GoPro namin, Go 50. Hey, watch out. Watch out. Watch out. Lang akin eh. Microcam. Pulutan sa beach. Alaga. Talagang mapisa. Alam. Hi kagawad. Hi ka sa vlog ko. O palit alam. Joke lang. Kain to. Radyo! Say hi! Tong, shout out! Alright! Alright! Shout out kay Tom Tom. Malikot. Ito maganda sa akong tatlo. Nag-shout out na siya eh. Oy, wala ako dyan eh. Galing ka. May video okay na ron ah. Pasok mo yan, Joel. Okay na. Ikaw mag-vlog dun. Pag namatay, pindutin mo lang to. Dyan. Tara raw. Magaganda yan. Kamu nahihilo na.
Kaya picture yan. Hey, hey, hey. Hey, geng geng, geng geng. Lagi just tuto. Gawad. Oy. Diyan. Geng geng. Geng geng. Geng geng. Geng geng. Shoutout mga boss. Oo, yun yan o. Na-upload natin yan. Ba't lang camera dito yun o? Idol. Ang linaw yan pag in-upload natin yan. Oo, dito. Smell gulo. Upload natin to. Para ano to eh. Team building ng ano. May Kagawad. Ellen. O, dawin, birthday ko. Ay, happy birthday, Tan. Happy birthday to Tan. Ayaw mo yan, Tan. Birthday na niyo ako, Dan. Kain pa na kain! Ano mo gago? Oy, birthday ni Tan! Mo? Agawad, nangaakit talaga yung ano dun, yung bar dun, oh. Lakas ng sound show. Gagawin na yun eh. Inom tayo dito sa daladali. Ayaw natin eh. Sura pa na yung salamin ni Tongtong. Wireless ka, pre! Uy, kaway! Goggles yun, goggles. Wireless na. Gagawin sa strapless ang puta. Ay. Only ganyan mo, naka-vlog ka oh. Ano yun?